Ismile sakho dali, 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 ismile sakho dali. Sengithatha singibeke, oh, singibeke, oh, singibeke, oh, singibeke, oh, singibeke. Yona sakhe konke ibeke la thini ngakho. Hawu. Singisuse emathumeni, singibeke emakosini, singisuse emashumeni, singibeke emakosini, dalo. Ngibalekela nje kulezi ndawo. Yazi ngiphethwe umkhuhlane. Ngoba osobuke ilo ingubo ngcono. Ase ngicela ukuthi right. Sacela ukuthi unginike isikhathi esincane ke nje baba yazi. Okay. Alright. Hey, mzameni, ungizobona nje manje. Ah, alright. Mfazi wami muhle. Right kodwa. Ngi-right nginjani? Hayi mina ngikho right yazi kodwa mase ngisebenza yakho ngiya-right. Lek. Okay, ngisacela uzame ukusheshisa yazi ngathi kubuye beqedile. Oh, okay. Ngiyabonga. Alright. Ngibe-right. Yo, sithanda ungixolele nkosi yami. Lo muntu ubhizi ufunana nabantu. Ayikho ukuthi beqedile. Ngiyabonga. Uthanda la kancane ukuze ngizokuthelela bo. Hawu, wenze inkinga bese intombi yami wena, so mind if isigodla sobabili futhi kuzoba cute nakho. Ya selula. Hey. Ngibonisa. Manje uyimisele ungibalekela kuze kube. Hayi ngibaleki, ngibaleki. Hawu. Selula. Qinisa. Imali yami. Ngasho lesa ngizokunika imali yakho mfethu. Imali yami selula. Kodwa ungicabangile. Yabo mina le mali mangiyiboleka kuwena. Ngifuna ukukhipha usisi wakho. Ngimthengele inzipho. Bengabe ungikhokhisi. Ngihlangana kanjani nawe nje? Kamashoni Futhi wena kudala ngitshela ukuhlukana nosisi wami. Yabona-ke. Yabona-ke. Uma ungakwazi uma uhluleka ukukhokha le mali, ngizokwenza le nto ehlezi le nosisi wami.